Moja ljubav prema Formula 1 je počela davno, ima već više od 20 godina. Kad smo išli na izlete u vikendicu iznad Slavonskog Broda, tamo smo svaki vikend gledali Formulu 1. Tako sam počeo pratiti Ayrtona Sennu, Alaina Prosta. Tu sam se nekako zalijepio za Formulu 1. Ja nisam toliko zaljepljen na Formulu 1 zato što oni brzo voze. Mislim da brzina je sastavni dio toga, ali Formula 1 je više tehnologija iza toga, tim iza toga. Znači ljudi koji uporno, predano rade da dosegnu jedan zajednički cilj, a to je biti prvi i biti najbolji. Arhitekti su recimo na vrhu te neke piramide znanja, bi ja to rekao, ne bih rekao piramide nekakve moći, nego znanja. Mi bi trebali objedinjavati veću količinu znanja i biti autoritativni za te servise i usluge koje u stvari oni koriste ili žele koristiti. Jednom kad je netko u Azuru, on ima opet i mogućnost korištenja nekakvih novih naprednih tehnologija koje normalno ne bi sam mogao implementirati u svojem data centru. Mi bi njima trebali dočarati kako će ta njihova infrastruktura, servisi i aplikacije, sve što koriste izgledati jednog dana kao kroz cloud usluge i na koji način će oni u stvari poboljšati svoje poslovanje i možda eventualno čak i smanjiti troškove u neku ruku. Svi smo mi profesionalci na nekom svojem području i gotovo da nema ništa što mi ne možemo pokriti. Moj primarni fokus unutar spana je zapravo hardwareska rješenja. Dan danas imamo još uvijek korisnike koje recimo ne žele Microsoft rješenja, nego recimo žele VMware rješenje. U takvom slučaju span ne bi mogao odraditi taj posao da ja tu ne odradim i pre-sales i dizajn rješenja i implementaciju, pa u nekim slučajevima čak i održavanje. Ti ljudi pišu jako dobre dokumente, oni vode projekte, oni lijepo komuniciraju sa korisnicima, oni rade prezentacije s korisnicima. Tako da kad neko stane pred korisnika, pred člana uprave, pred menadžera, pred nekog direktora, to mora dobro izgledati, mora dobro zvučati, mora biti dobro napravljeno. Tako da, ljudi su definitivno zaslužili da budu u tom timu koji jesu i to je All Star momčad.